Salam alaikum les bnat, Inch'Allah تكونوا بخير وعلى خير. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, ça va être une nouvelle recette. C'est une bûche aux fruits. اليوم عندنا وصفة جديدة هي لا بûche بالفواكه. هنا عندنا لازمنا 4 بيضات، 100 غرام فرين سكر، 200 غرام فرينة، فواكه، لا ليفور، ساشي تاع فانيي، لا كريم فريش و لي زاموند إيفيلي تاوعنا و الماسكاربون pour la crème. Bon les filles, là on aurait besoin de 200 g de farine, 100 g de sucre, 4 œufs, 2 paquets de crème fraîche liquide, un sachet de sucre vanillé, un sachet de levure, des amandes effilées, une boîte de mascarpone et bien sûr nos fruits, vous mettez les fruits que vous voulez dedans. Moi j'ai mis des framboises, des myrtilles, des kakis et des kiwis. Un petit mélange. Voilà, donc je vous montre un petit peu la préparation de la bûche. هنا البنات هنا نضرب نحينا الصفر على الابيض ونطلعوا في الابيض اونيج. هنا نطلعوه اونيج ومن بعد نديروا له السكر، هذاك نص كاس تاع السكر ونخلطوه مليح حتى يولي اونيج. Là les filles, on monte nos blancs en neige, on a séparé les jaunes des blancs, on monte les blancs en neige, on rajoute les 100 g de sucre, ce qui fait un demi-verre de sucre. On les monte bien en neige, comme vous voyez. Ensuite, on rajoute les jaunes d'œufs et on continue à battre. هنا نزيدو هذاك الصفر تاع البيض تاعنا على الابيض اللي طلعناه ونزيدو نضربوه شويه مليح كما راكم تشوفوا. وهنايا نزيدو الفرينه تاعنا، يعني هذاك الكاس les 200 g. Et là on va rajouter notre farine, 200 g de farine, ce qui fait c'est un verre de farine. Et on mélange tout doucement, délicatement avec une cuillère. وهنا نزيدو هذيك الفرينه تاعنا البنات ونخلطوها بشويه يعني بالمغرف. لازم تكون مهويه لاباط تاعنا، تكون خفيفه. كما راكم تشوفوا. ومن بعدها نزيدو لها une cuillère à café la levure chimique. هنا البنات نزيدو لها مغرف صغيره برك تاع لا ليفور شيميك نخلطوها مليح. كما راكم تشوفوا. ما نساوش نشعلوا الفور تاعنا على 180 دوغري. هنا نخلطوها مليح. وهنا نزيدو لها هذيك المغرف تاع لا ليفور شيميك ونخلطوها مليح.
وهنايا البنات نفرغوا هذيك لاباط تاعنا في دون ان بلا، ونديروا من قبل البابي كويسون باش ما يلصقناش هذيك لاباط تاعنا. الى لي في on va la mettre dans un plat qu'on a déjà préparé. On a mis du papier cuisson pour ne pas que notre pâte ne colle pas. Voilà, on va l'étaler comme il faut et on va le mettre au four à 180 degrés pendant 11 minutes. هنا البلات نعدلو هذيك لاباط تاعنا بيان كوم الفو، سواء نعدلوها مليح في البلاط تاعنا باش تعود كاع قد ونديروها في الفرن 180 درجة 11 دقيقة ببخي نطيب ونحوها. وهنايا نروحو نهزو هذيك لابواط دو مسكربون تاعنا، فرماج تاع المسكربون نخلطوه بالباتور. Et là, dans un autre bol, on va prendre notre boîte de mascarpone. On va rajouter, on va la battre un petit peu. Ensuite, on va rajouter 30 ml de crème fraîche. Et on va rajouter les 100 g de sucre. On va les battre jusqu'à obtenir une chantilly. هنا البنات نديرو هذيك لابواط تاع المسكربون تاعنا ونديرو باكي ونص تاع 30 مليلتر تاع كريم فريش، ونزيدو لها ديك نص كاس تاع سكر رطب، ونخلطو كلش مع بعضاه باه تجينا يعني كريمه باه نديروها فوق الكاطو تاعنا. تحبوها تجي حلوه، اللي يحب الحلاوه يزيد شويه سكر، يزيد كاطو ما يديرش نص كاس، يدير دون من كاس تجي حلوه. اللي ما يحبش الحلاوه يدير نص باك نص كاس. Là on met un demi-verre de sucre, ce qui fait 100 g de sucre, et si on aime que ça soit un peu plus sucré, on rajoute un peu plus, on met moins d'un verre de sucre. Et là on va rajouter notre deux sachets de sucre vanillé et on va battre le tout comme il faut jusqu'à obtenir une crème. Et là هنايا البنات نخلطوا كلش مع بعضها، نزيدوا هذوك زوج ساشيات تاع سكر فانيلي ونخلطوا كلش مع بعضها باه تعود لنا une crème.
Et là, on a sorti notre gâteau du four. On va essayer d'enlever le papier cuisson. Tout doucement. وهنا البنات نحينا الكاطو تاعنا من الفور. نحينا له هذاك الكاغط. ودرناه في سربيتات عود مشمخة. باهي يقعد لنا هشيش. ما يتكسرناش. Et là, les filles, on l'a mis dans un torchon humide pour que la pâte soit plus maniable. On va le laisser dans le frigo à peu près 5 à 6 minutes, le temps qu'il refroidit, et on va commencer à mettre notre crème. هنا البنات درناه في هذيك السربيته مشمخه باهي يولينا لين، ونديرو في الفريجيدير واحد 5 ولا 6 دقائق يبرد، ونجبدوه ونديرو له لا كريم هذيك اللي طلعناها مع بعضنا كيما راكم تشوفوا. نعمرو بلا كريم هذيك on étale bien avec la crème. هنا بعد ما درنا لا كريم تاعنا نروحو نكوبو هذوك لي كوتي باه يجينا كاع معدول. Et là les filles, une fois on a étalé notre crème, on va couper les côtés comme ça pour que ça fasse bien carré. Et on rajoute nos fruits. Là je mets les framboises. هنا البنات نديرو بعد ما قطعنا لي كوتي تاعنا باه تجينا معدوله، نديرو لي فروي تاعنا، ديرو تحبوا كيما تحبوا لي فروي ديرو. هنا درت لي فramboises لي كاكي لي مور اي لي كيوي كيما راكم تشوفوا راني ندير فيهم. Là les filles, j'ai mis mes fruits, j'ai mis des framboises, des kakis et des mûres et des kiwis. Voilà, après vous mettez ce que vous voulez comme fruits.
Voilà les filles, une fois terminé, on va l'enrouler. On rajoute de la crème par-dessus. Et nos amandes effilées et nos fruits. Et voilà notre bûche. هنا البنات درنا لا كريم من الفوق، روليناه، درنا لا كريم من الفوق وزدنا زوقناه بشويه فاكهه وان شاء الله يعجب.